Bardzo dziękuję. Proszę Państwa, ja rzeczywiście się nazywam Krzysztof Wąsowski. Jak Państwo widzą, jestem totalnie nieudanym klonem profesora Cieślaka. Przypominam go właściwie w niczym. Rzeczywiście profesor dzisiaj nam zaaplikował trochę takiej warstwy, nazwijmy to aksjologicznej, teoretycznej. Ja aż tak się na tym nie znam i przejdę od razu do tego, co w moim przekonaniu jest taką najbardziej istotną materią dla każdego kontrolującego administrację, zarówno w administracji, jak i na zewnątrz administracji, do procedury. I jeśli chodzi o taki przewodnik, który nam będzie tutaj potrzebny, ja wyślę po prostu organizatorom mailem, ale myślę, że każdy z Państwa ma gdzieś kodeks postępowania administracyjnego. Jest to taki nasz główny wyznacznik proceduralny, aczkolwiek nie jedyny i od niego spróbujemy zacząć. Postaram się Państwu powiedzieć, co jest tam najbardziej istotnego, żeby zwrócić uwagę w takiej watchdogowej działalności, która pewnie się Państwu gdzieś tam przytrafi. Także mamy jedną główną ustawę z 1000 modyfikacji w innych ustawach, jeśli chodzi o procedury. Zaczniemy od takiej bazy i potem będziemy się zajmować właśnie tymi modyfikacjami. Ustawa z 1960 roku, z 14 czerwca weszła w życie 1 stycznia 1961 roku. Tylko profesor Cieślak pamięta te czasy, kiedy ona wchodziła w życie. Nikt z nas już tego nie pamięta. Jest to w tej chwili najstarszy kodeks w polskim systemie prawnym. Jak został zmieniony kodeks handlowy i zastąpiony kodeksem spółek handlowych, to kodeks cywilny jest dużo młodszy, jest 4 lata młodszy od kodeksu postępowania administracyjnego. Administratywiści uważają, że to jest najgenialniejsza ustawa. Pozwolę się z tym zupełnie nie zgodzić. Ta ustawa jest całkowicie nieprzydatna i właśnie może nie nieprzydatna, ale niedostosowana do dzisiejszych realiów działalności administracji. Dlaczego? Ponieważ jest od kilkudziesięciu lat następuje cała masa ustaw, która dekodyfikuje, które wyłącza wszystkie szczególne procedury spod działania procedury administracyjnej zapisanej w kodeksie postępowania administracyjnego. Pierwsza rzecz, którą, i może trochę o genezie, żeby przypomnieć tym z Państwa, którzy się już zetknęli z kodeksem postępowania administracyjnego, tym, którzy się nie zetknęli, to rzeczywiście kiedy on został wprowadzony, dlaczego. Przez 200 lat nowożytnej administracji na samym początku w ogóle taka procedura nie była potrzebna, ponieważ administracja wychodziła z jednego prostego założenia, które miało realizować cel. Tak jak pan profesor Cieślak na tych swoich wystąpieniach, wykładach opowiadał i tłumaczył nam, administracja miała realizować jakąś wartość. Dostawała zadanie, ma być spokój w mieście i miała to po prostu zrealizować. Dostawała zadanie, ma być czysta Wisła, ma być woda, ma być wody pod dostatkiem, ma być ekologicznie, ma być coś tam. I procedura miała tutaj absolutnie drugorzędne znaczenie. Bardzo liczył się cel działania. Administracja tak naprawdę przez pierwszy okres swojego działania, mówię o administracji nowożytnej, była tylko i wyłącznie rozliczana z celów. Czy osiągała ten cel, czy nie osiągała. A jakim sposobem, jaką ścieżką ona ten cel osiągała, było to całkowicie, że tak powiem, nie najważniejsze. Było to po prostu drugorzędną kwestią. I rzeczywiście tak było. Jeżeli zwrócimy uwagę na taki aspekt historyczny, to przed procedurą administracyjną pojawiają się w systemie prawnym procedury sądowe i kontrola sądowa administracji. Zanim była procedura administracyjna, pojawił się sąd administracyjny. I w Austrii czy w Niemczech, to jest 1875 rok, we Francji Rada Stanu, Conseil d'État, też do dzisiaj we Francji nie ma skodyfikowanej procedury administracyjnej. W 2000 bodajże drugim roku Francuzi skodyfikowali procedurę sądowo-administracyjną. W krajach anglosaskich do dzisiaj się nie mówi o jakiejś skodyfikowanej procedurze administracyjnej, a mówi się o sądowej kontroli, to merytorycznej kontroli przez sądy właśnie działania administracji. Skąd się pojawiła? My poszliśmy tą ścieżką niemiecko-austriacką, ponieważ najpierw się pojawił u nas sąd administracyjny, Najwyższy Trybunał Administracyjny w 1922 roku.
już w niepodległej Polsce, która miała po prostu kontrolować tą administrację, a właściwie skutki jej działań. A dopiero później, w 1928 roku, 5 lat później, pojawił się pierwsza skodyfikowana procedura administracyjna w formie rozporządzenia prezydenta o postępowaniu administracyjnym. Dlaczego akurat taka kolejność i dlaczego, jaka jest geneza pojawienia się procedur administracyjnych? Otóż ustawodawca zauważył, pewnie tak jak pan profesor Cieślak opowiadał, pod wpływem różnych nacisków politycznych, powszechnych opinii itd., że urzędnik ma naturalną skłonność do nadużywania swojej władzy. Jak nie jest ograniczony procedurą, to ma naturalną skłonność prędzej czy później tą władzę nadużywać. Mówiąc językiem najwybitniejszych znawców prawa administracyjnego, staje się debeściakiem. Staje się po prostu kimś, staje się mega urzędnikiem, staje się najważniejszy dla Polski. No w przypadku Polski, a najważniejszy dla Niemiec w przypadku Niemiec. Jestem po prostu debeściak. Jestem kimś, kto ma władzę i tej władzy nie zawaha się użyć. U mnie taką władzę w domu ma małżonka, nie jest ograniczona żadną procedurą, ale ona jest szczytnym i chlubnym wyjątkiem. Ona nigdy tej władzy nie nadużywa. Prawdopodobnie dlatego, że nie chodzi w mojej wadze, ale też pewnie z całkowicie innych powodów, które ją jakby satysfakcjonują. Natomiast w państwie dokładnie wygląda to podobnie. I ustawodawca zdecydował się, że po tej kontroli sądowej administracji wprowadza procedury administracyjne nie jako pomoc dla administracji. Procedura administracyjna nie miała być pomocą dla sprawniejszego działania administracji, urzędów. Ona wręcz tą sprawność skutecznie hamuje. Jak będą Państwo chcieli wykonać jakiekolwiek zadanie bez procedury, to na pewno zrobią je Państwo szybciej. Jak Państwo będą chcieli zrobić z procedurą, to być może Państwo zrobią je lepiej, dokładniej, bardziej uczciwie, sprawiedliwie, z lepszym efektem, ale prawdopodobnie nie szybciej. Jak policja ma zatrzymać jakiegoś podejrzanego albo kogoś, kto łamie porządek prawny, no to Państwo słyszeli już tę historię, że najpierw musi 50 razy go zawołać, żeby stanął, potem 300 razy strzelić w powietrze i ewentualnie dopiero potem użyć jakiegoś środku przymusu bezpośredniego. Prawda? Te procedury, policja francuska na przykład nie ma takich procedur, aż tak ograniczonych jak u nas, stąd też uznaje się, że jest najbrutalniejsza w Europie. I protesty we Francji są dużo skuteczniej pacyfikowane niż na przykład protesty w Polsce. To pewnie nie tylko z tego wynika, ale to jest taki przykład dość jaskrawy, że rzeczywiście ta procedura nie pomaga nam w rządzeniu, natomiast procedura administracyjna ma zagwarantować obywatelom, że administracja nie będzie nadużywać swojej władzy. Innymi słowy, procedura tak naprawdę, przestrzeganie procedury będzie służyła nam, konkretnie też państwu, do kontroli administracji. Czy administracja działa zgodnie z procedurami? Dzisiaj proszę się zastanowić, mamy taką bardzo charakterystyczną rzecz, że pytanie, które się dzisiaj pojawia, to nie jest to, czy administracja działa skutecznie, czy administracja realizuje te wartości, o których mówi pan profesor Cieślak. Dzisiaj każde pytanie do urzędnika jest takie, czy działasz zgodnie z prawem, a dokładnie, czy działasz zgodnie z procedurą. Ustawodawca od dłuższego już czasu przestał interesować efekt, który ma osiągnąć dany organ administracji w dowolnej branży, w dowolnej sferze działania, tylko czy on działa zgodnie z prawem. Staliśmy się takimi niewolnikami zgodności z prawem. Jak działasz zgodnie z prawem, to w sumie nieważne, czy osiągnąłeś jakiś efekt społecznie pożądany czy pożyteczny, tylko po prostu jesteś dobrym urzędnikiem, bo działasz zgodnie z prawem. Czytaj zgodnie z procedurą. I czy ktoś przełamie ten paradygmat? Wydaje się, że nie ma takiej dzisiaj chęci. I to nie tylko w Polsce, ale i w Europie, i na świecie, że jednak staliśmy się takimi zakładnikami paradygmatu prawa. Prawo jest najwyższą wartością. Jak działamy zgodnie z prawem, to nawet jak nie osiągamy pewnych efektów, które to prawo miało zawierało w sobie, no to działamy zgodnie z prawem. To znaczy, że jest wszystko w porządku. Ewentualnie próbujemy zmieniać prawo. Próbujemy stawiać jakieś nowe cele i tak dalej. I rzeczywiście prawo stało się z jednej strony takim jakby celem aksjologicznym,
Z drugiej strony bardzo wygodnym narzędziem, które się stosuje do realizacji innych celów, nazwijmy to pozaprawnych. Pan profesor Cieślak już dzisiaj wskazał, że jak mamy nastawienie ekologiczne, to nie będzie wycinki drzew, a jak mamy deweloperskie, to będzie wycinka drzew. Prawda? Nawet już nie tak dawno, kilka lat temu, mieliśmy słynną zmianę ustawy o prawo ochrony przyrody właśnie w zakresie wycinki drzew, gdzie był taki krótki moment, że można było wszystkie drzewa wyciąć bez opłat. A potem znowu to wróciło, prawda? I to jest to nastawienie jakby do instrumentalnego traktowania prawa. Taką procedurą, którą jest absolutnie podstawową dla organu administracji, to jest właśnie kodeks postępowania administracyjnego. Pierwsza uwaga, czego ten kodeks ma dotyczyć i co on reguluje w swojej istocie. Jeden tylko aspekt działania organów administracji publicznej i okazuje się, że wcale i w dzisiejszych czasach wcale nie najważniejszy i wcale nie najbardziej istotny. To jest procedurę wydawania decyzji administracyjnej. I można powiedzieć, że właściwie tylko decyzje administracyjne są opisane i procedura ich wydawania jest opisana w kodeksie postępowania administracyjnego. Jeżeli byśmy się przyjrzeli artykułowi 1, punkt 1 k.p.a., to on mówi tak: kodeks postępowania administracyjnego normuje postępowanie przed organami administracji publicznej w należących do właściwości tych organów sprawach indywidualnych rozstrzyganych w drodze decyzji administracyjnych. I to jest dodatek z 2015 roku, albo załatwianych milcząco, czyli tak zwane milczące decyzje administracyjne nam weszły. Czyli tak naprawdę kodeks postępowania administracyjnego nie będzie regulował wszystkich innych aktów administracyjnych, czy procedur wydawania aktów administracyjnych, czy wykonywania czynności o charakterze organizacyjnym, materialno-technicznym, których jest mnóstwo w administracji. To będzie poza, że tak powiem, regulacją k.p.a. W k.p.a. się będziemy skupiać tylko na takich aktach, które są wyraźnie nazwane przez ustawodawcę decyzją administracyjną. A na przykład wpis do rejestru jakiegokolwiek, czy jest decyzją administracyjną, czy nie jest. Z reguły wykreślenie z rejestru administracyjnego nadaje się formę decyzji administracyjnej, ale sam wpis z reguły takiej formy decyzji administracyjnej nie ma. Udzielenie informacji publicznej, czy następuje w formie decyzji administracyjnej? Nie następuje. A odmowa udzielenia informacji następuje. Prawda? Więc tutaj mamy cały system rozwarstwień, że nie wszędzie, gdzie działa organ, stosujemy k.p.a. Na przykład, jeżeli organ wynajmuje lokal, powierzchnię, nieruchomość dla na przykład organizacji pozarządowej, czy tam stosujemy kodeks postępowania administracyjnego, czy nie? No oczywiście nie, bo jest to czynność cywilnoprawna, czyli tam stosujemy reguły oparte i zawarte w kodeksie cywilnym. Więc mamy rzeczywiście coraz szerszą całą masę działań administracji, które są poza tą procedurą administracyjną. Być może, jest taka hipoteza, ustawodawca jakby wraca do korzeni, że nie chce ich poddawać tak rygorystycznej, tych działań nie chce poddawać tak rygorystycznym procedurom administracyjnym, jakie zostały opisane w kodeksie postępowania administracyjnego. Po prostu uważa, że temu organowi administracji potrzebne jest więcej luzu w działaniu, więcej luzu proceduralnego, na przykład związanego z terminem. Poza kodeksem postępowania administracyjnego w działaniach organów administracji nie znajdziemy tak wyraźnych ograniczeń terminowych. Nie spotkamy się z pojęciem przewlekłości postępowania. Nie spotkamy się z pojęciem bezczynności, co jest zawarte w kodeksie postępowania administracyjnego. Na przykład jak jakaś organizacja pozarządowa będzie chciała wynająć lokal od organu, a organ z jednej strony nie będzie chciał się narazić, że jest nieprzychylny takiej organizacji, a z drugiej strony nie będzie chciał takiego lokalu udostępnić, co będzie robił? Przedłużał negocjacje. Jaki ma termin do zamknięcia negocjacji w sprawie wynajmu lokalu albo wydzierżawienia jakiejś nieruchomości? Nie ma. Nie ma. Czy będzie wtedy można mówić o bezczynności działania organu? No nie będzie podstawy prawnej do takiego twierdzenia.
Organ po prostu będzie to twierdzenie publicystyczne. Organ przewleka załatwienie tak prostej sprawy. Tylko że nie jest to sprawa administracyjna, bo w rozumieniu Kodeksu Postępowania Administracyjnego sprawa administracyjna zawiera kilka charakterystycznych elementów, które wszystkie muszą być spełnione, aby można było mówić o sprawie administracyjnej w rozumieniu Kodeksu Postępowania Administracyjnego. Po pierwsze, taką sprawę musi prowadzić podmiot, który się nazywa organem administracji publicznej. A jaki podmiot się nazywa organem administracji publicznej? W rozumieniu praktycznym, odchodząc trochę od rozważań teoretycznych pana profesora, to jest taki podmiot, którego ustawa nazywa organem administracji publicznej. Albo któremu ustawa przypisuje prawo do wydawania decyzji, mimo że taki podmiot nie charakteryzuje się jako organ administracji publicznej. W ujęciu doktrynalnym organ administracji publicznej przede wszystkim nie posiada osobowości prawnej, czy nie powinien posiadać osobowości prawnej. Nie działa samodzielnie jako jednostka, która jest autonomicznym podmiotem praw i obowiązków. Proszę zwrócić uwagę, minister, ministerstwo nie posiadają osobowości prawnej. Wojewoda czy urząd wojewódzki nie posiada osobowości prawnej. Wójt, burmistrz, prezydent miasta nie posiada, ale już gmina posiada, prawda? Gmina już posiada. Województwo samorządowe ma swoją osobowość prawną. Powiat? Oczywiście. Prawda? A Najwyższa Izba Kontroli? Nie ma. A prezes Najwyższej Izby Kontroli? Też nie ma. Jakby autonomicznego swojego statusu prawnego. Są to po prostu jednostki organizacyjne, które działają w ramach szeroko pojętego Skarbu Państwa. Natomiast są takie podmioty, które mają odrębną strukturę, są autonomiczne od Skarbu Państwa, na przykład spółka, na przykład Krajowy Depozyt Papierów Wartościowych, spółka akcyjna, na przykład Fundacja Polsko-Niemieckie Pojednanie, która jest fundacją, które mają swoją osobowość prawną, mają swoją odrębną strukturę, czy opisaną w Kodeksie Spółek Handlowych, czy opisaną w prawie o fundacjach, czy stowarzyszeniach, czy związki wyznaniowe, czy związki zawodowe, czy związki pracodawców, też na podstawie odrębnych ustaw, którym ustawa może przyznawać kompetencje, prawo i zobowiązanie jednocześnie do wydawania decyzji administracyjnej. Czyli innymi słowy, przez organ administracji publicznej będziemy rozumieć taki podmiot, któremu ustawodawca wyraźnie wskazał, że może on wydać decyzję administracyjną. Nie jakiś akt administracyjny, zupełnie abstrakcyjnie rozumiany, tylko konkretnie prawo do wydawania decyzji. Czyli żeby rozpoznać sprawę administracyjną w rozumieniu k.p.a., najpierw musimy znaleźć podmiot, który ma kompetencje, któremu zapisano w ustawie kompetencje do wydawania decyzji administracyjnej. Drugi ważny element, każda sprawa administracyjna jest sprawą indywidualną i charakteryzuje się podwójną konkretnością. Musi być konkretny podmiot i konkretna sytuacja, której sprawa dotyczy. Jeżeli kolega Wąsowski chce wystąpić o pozwolenie na broń, no to będziemy mieli konkretny podmiot Wąsowskiego i konkretną sytuację, chęć udzielenia czy chęć zdobycia pozwolenia na broń. Bo postanowiłem się zbroić i zafascynowany systemem Szwajcarii, że szykuje się do partyzantki, prawda? Co to za partyzant bez pistoletu na przykład. Inna sprawa, więc mamy od razu konkretną sytuację. Ale czy na przykład znaki drogowe, które stoją przy jezdniach, przy drogach publicznych, to są sprawy już indywidualne? Czy mają tą podwójną konkretność? Tutaj jest ulica Chynka i krzyżuje się z Aleją Krakowską, albo ulica chyba Ryżowa, jeśli ja dobrze pamiętam, też z Krakowską. Tam są pasy na jezdni. To takie pasy to już jest sytuacja indywidualna czy abstrakcyjna? I to był od lat prowadzony spór, czy właśnie tego typu sytuacje, no jak Wąsowski wejdzie na ten pas, to stanie się w sytuacji podwójnie konkretnej. Konkretny pas i konkretny Wąsowski. Tam są jeszcze światła, sygnalizacja świetna. Jak wejdę na tą jezdnię na czerwonym świetle, znajdę się w konkretnej sytuacji i konkretny podmiot, prawda? Ale jeżeli nie wejdę, to czy ta sygnalizacja świetna będzie skonkretyzowaną sytuacją? Zupełnie nie. Zupełnie nie.
Więc też trzeba widzieć, że chodzi o konkretnie oznaczoną sytuację zwaną sprawą indywidualną. Konkretny podmiot lub grupa podmiotów, jak to jest, nie wiem, stowarzyszenie, zrzeszenie, mamy prawo o zgromadzeniach. Jak ktoś się nie zastosuje do polecenia organizatora zgromadzenia albo organu gminy, który nadzoruje takie zgromadzenie, na przykład rozwiązuje je. Najszybciej wydawana decyzja administracyjna może być w formie ustnej, właściwie zawsze jest w formie ustnej. Proszę się rozejść. Zamykam zgromadzenie albo rozwiązuję zgromadzenie. W dość szybkim trybie odwoławczym, ale nie natychmiastowym. Więc musimy być w sprawie indywidualnej, musi być organ administracji publicznej, musi być sprawa indywidualna i wreszcie musi być trzeci element, decyzja administracyjna. Tak to się musi nazywać. Ustawodawca czasami używa skrótu, używa po prostu słowa decyzja. Organ wyda decyzję. Albo, nie wiem, profesor Cieślak mówił o ustawie o radiofonii i telewizji. Przewodniczący Krajowej Rady Radiofonii i Telewizji wydaje decyzję koncesyjną na podstawie uchwały Krajowej Rady Radiofonii i Telewizji. To oznacza, że jest organ, przewodniczący Krajowej Rady Radiofonii i Telewizji i musi być sytuacja konkretna, czyli jakiś podmiot, który się ubiega o koncesję na nadawanie na przykład programu radiofonicznego lub programu telewizyjnego i musi być decyzja przewodniczącego. Ona jest oczywiście poprzedzona proceduralnie uchwałą Krajowej Rady Radiofonii i Telewizji jako organu kolegialnego, ale rzeczywiście wtedy mamy do czynienia z zastosowaniem kodeksu postępowania administracyjnego. Mamy też takie wyłączenia, które się trafiają, że na przykład jakaś ustawa konkretna mówi, że do tych postanowień, do decyzji, które wydaje organ, nie stosujemy k.p.a. Też może być takie wyłączenie negatywne. Co wtedy nam odpada? Cała struktura prowadzenia dowodów, przeprowadzenia postępowania wyjaśniającego, czas postępowania, ta słynna bezczynność czy przewlekłość i rzeczywiście wtedy mamy taką sytuację dość skomplikowaną. Poza wydawaniem decyzji, według k.p.a. możemy wydawać także zaświadczenia. Zaświadczenie od decyzji administracyjnej różni się dość istotną jedną kwestią. Zaświadczenie to jest tak zwane oświadczenie wiedzy. Organ oświadcza, że coś wie i to się nazywa zaświadczeniem. Natomiast decyzja administracyjna różni się od zaświadczenia tym, że jest oświadczeniem woli organu. Organ mówi w formie decyzji: ja tak chcę. Chcę, że pozwolić Ci wybudować dom. Wydaje Ci pozwolenie budowlane, które jest oczywiście decyzją administracyjną. Chcę, żebyś dostał to pozwolenie na broń. Albo chcę, żebyś nie dostał i wydaje Ci decyzję odmowną. Chcę, żebyś miał studnię, mógł wybudować. Wydaje Ci pozwolenie wodnoprawne wtedy, też w formie decyzji. Także zaświadczenie z kolei jest tylko takie: wiem, że masz takie uprawnienia. Na przykład, typowym zaświadczeniem jest prawo jazdy, które pewnie większość z Państwa ma. Ja szczycę się tym razem z profesorem Cieślakiem, że nie mamy prawa jazdy i Państwo się mogą wylegitymować takim zaświadczeniem, a ja się na przykład nie mogę. Ale zdaje się, że wszyscy mamy takie zaświadczenie jak dowód osobisty, którym się możemy wylegitymować. Jak Państwo widzą, zaświadczenie może być plastikowe, nie musi być papierowe. W k.p.a. forma pisemna wcale nie oznacza formy papierowej, drukowanej na papierze. Wprowadzane są, i to poświęcimy sobie jedne zajęcia, na takie rozważania, jakie są formy elektroniczne, w jakim kierunku my idziemy. Czy dzisiaj, jakie są elementy decyzji administracyjnej, które nie muszą być zapisane na papierze, a wchodzą także jako komponenty w decyzji administracyjnej. Jeśli chodzi na przykład o wymierzanie kar administracyjnych, które też niedawno zostały wprowadzone do postępowania administracyjnego, do kodeksu postępowania administracyjnego, one są wymierzane w formie decyzji administracyjnych. Także k.p.a. reguluje kwestie skarg i wniosków, czyli tak zwanego prawa petycyjnego. Jest odrębna też ustawa o petycjach, ale w samym k.p.a. słynny dział 8 Kodeksu Postępowania Administracyjnego reguluje także rozstrzyganie skarg i wniosków. Czym się charakteryzuje rozstrzygnięcie skargi w trybie skarg i wniosków? Kilkoma kwestiami. Po pierwsze, nie podlega ona kontroli sądowej i rozstrzygnięcie wniosku
i skargi. To jest duża kwestia teraz i dyskusja w doktrynie prawa administracyjnego. Sąd administracyjny generalnie nie kontroluje skarg i wniosków. Skarga ma charakter psychologiczny, żeby petent się uspokoił. Jak sobie napisze, to się uspokoi. A jak się nie uspokoi, to napisze drugi raz. A jak się nie uspokoi drugi raz, to napisze trzeci raz. Aż się zmęczy. Jak się zmęczy, to się przynajmniej na chwilę uspokoi. Prawda? Jak napisze wniosek racjonalizatorski, skarga jest wyrazem niezadowolenia z działania organu, a wniosek w rozumieniu tego działu 8 jest chęcią pomocy usprawnienia działania organu. Organie, piszę do ciebie wniosek, bo chcę, żebyś był lepszy. Po prostu. Chcę, żebyś lepiej działał. A organ mówi, fantastycznie, będę lepiej działał. No to mnie poinformuj, jak będziesz lepiej działał. No to powiem ci, działam lepiej. Najkrótsza informacja, najkrótsza odpowiedź, prawda? Najkrótsza odpowiedź na skargę. Bardzo dziękuję za wniesienie tej skargi. Rozpatrzyliśmy ją wnikliwie. Kropka. Prawda? No ale jak wnikliwie? No po prostu wnikliwie. Czy mamy jakieś sankcje na gruncie KPA? Co dalej z taką odpowiedzią zrobić? Właściwie nie mamy. Właściwie sądy się bardzo bronią przed oceną skarg, szczególnie właśnie w tym trybie petycyjnym, ponieważ no, doskonale sobie zdają sprawę, żeby ich zalały skargi do sądu administracyjnego na źle rozpatrzoną skargę w trybie KPA. Prawda? I to jest rzeczywiście też taka działalność niewładcza, można by powiedzieć, organu administracji publicznej. Także my się, proszę Państwa, będziemy skupiać tutaj głównie na decyzjach administracyjnych przez ten pierwszy element, a potem sobie przejdziemy do procedur kontrolnych. I od razu już teraz powiem tutaj, kontrola administracji nie jest opisana w Kodeksie Postępowania Administracyjnego. Procedury kontrolne nie wynikają z KPA, po prostu. Więc jeżeli Państwo będą chcieli prowadzić taką kontrolę abstrakcyjną, typu, że chcą Państwo sprawdzić, jako kontrola społeczna, czy organ działa dobrze, czy źle, albo w ogóle jak działa, to będą Państwo oczywiście korzystać z takich instrumentów jak dostęp do informacji publicznej, jak prawo petycji, czyli tak naprawdę z instrumentów, które nie są władcze. Organ będzie mógł Państwu udzielić takiej informacji i wtedy przekaże, wykona tak zwaną czynność materialno-techniczną. Pytanie dalej jest takie, a co będzie, jak udzieli informacji niepełnej, albo niewłaściwej, albo takiej, która jest niewyczerpująca Państwa wniosek, prawda? To się też spróbujemy na jednych zajęciach już tak praktycznie zastanowić. Wtedy wyświetlę Państwu trochę slajdów i takich już przykładów, jak to wtedy ma wyglądać. Czy to znaczy, że organ tylko częściowo zaspokoił wniosek, a w pozostałej części odmówił udzielenia informacji, czy wykonał w całości wniosek, ale błędnie, prawda? W sposób niepełny, niedoskonały. Tutaj ustawa o dostępie do informacji publicznej nie do końca nam podpowiada, jak mamy i co mamy zrobić. I też z tymi sankcjami wyglądamy gorzej. Sama kontrola jest działalnością o charakterze niewładczym. Kontrola nie prowadzi do zmiany decyzji. Kontrola nie prowadzi bezpośrednio do zmiany działania organu. Kontrola jedynie informuje o nieprawidłowościach. Celem kontroli, każdej, także społecznej, ale tej w administracji wewnętrznej, tej na zewnątrz administracji, do której są powołane inne organy. Ostatnio się mówił o takim pancernym prezesie Najwyższej Izby Kontroli, który kontroluje bardzo wiele. Ostatnio zintensyfikował działania kontrolne głównie ministerstw. Chyba ostatnio szczególnie Ministerstwa Sprawiedliwości. Także programów, które tutaj Ministerstwo Sprawiedliwości wspiera i w jakiś sposób realizuje. I rzeczywiście, co ta kontrola może stwierdzić? Czy były nieprawidłowości, czy nie było? I zawiadomić odpowiednie organy władcze, które mogą podjąć działania o charakterze władczym. Jeżeli kontrola wyjaśni, że były popełnione przestępstwa, czyny zabronione ustawą, to wtedy kontroler czy organ kontroli ma obowiązek zawiadomić odpowiednie organa ścigania, które będą oceniać według tych swoich kryteriów, dajmy na to karnoprawnym. Jeżeli były poniesione jakieś szkody o charakterze cywilnoprawnym, to wtedy też
organ kontrolny czy kontroler, także społeczny, powinien zawiadomić organy, które mogą o tym zadecydować. Tak samo jak widać nieprawidłowości o charakterze administracyjnym, wyjdą takie nieprawidłowości w trakcie kontroli, no to zawiadamiamy odpowiednie organy administracji publicznej o charakterze władczym, które mają władzę wpłynąć bezpośrednio na zmianę działania danego organu. Sama kontrola takiej możliwości nie daje. Kontrola według definicji to jest takiej doktrynalnej, to jest porównanie stanu rzeczywistego, takiego jak jest, faktycznego, z normą, czyli ze stanem oczekiwanym przez ustawodawcę. I w zależności, czy to porównanie wyjdzie dobrze, czyli że stan rzeczywisty równa się stanowi oczekiwanemu, wtedy mówimy, że organ działa prawidłowo. Jeżeli natomiast w jakimkolwiek stopniu kontrola wyjaśni i wskaże, że stan rzeczywisty odbiega od stanu oczekiwanego w ustawie, od tych stanu normatywnego, to rzeczywiście będziemy musieli przyznać, że organ działa w sposób wadliwy w jakimś stopniu. Potem jest kwestia stopnia, czy on w bardzo wadliwym stopniu, czy w mniej wadliwym stopniu. Jeden z kontrolerów NIK-u opowiadał mi kiedyś, że jak kontrola jest nieudana, z punktu widzenia NIK-u nieudana kontrola oznacza, że organ jest sprawny, że działa prawidłowo. To wtedy taki kontroler mówi do mnie, że wtedy miał nieudaną kontrolę. A mówi, że pytam się, dlaczego pana to tak martwi, że ta kontrola jest nieudana, to się raczej trzeba cieszyć. Macie na stronie internetowej taki napis, że wasza działalność Najwyższej Izby Kontroli ma się przyczynić właśnie, żeby ten organ działał sprawnie, więc jak organ działa sprawnie, no to fantastycznie, to chyba się trzeba cieszyć. Nie, bo my mamy premię za udaną kontrolę, czyli mamy premię za to, że wykażemy nieprawidłowości. A przecież, tak jak powiedział pan profesor Cieślak, najważniejszy jest człowiek, a nie system, więc jak człowiek nie ma premii, to człowiek nie będzie miał co jeść, a jak państwo na mnie spojrzą, to widzą, że na przykład ja żyję po to, żeby jeść i dlatego nie będę przeciągał żadnych zajęć przed obiadem, prawda? To jest absolutnie niemożliwe. Ale ktoś inny może powiedzieć, że ma jakieś inne potrzeby, do których potrzebuje premii. No więc pytam się takiego kontrolera, a to co pan wtedy robi? Co pan wtedy robi, żeby się ta kontrola jednak udała? A on mówi, wie pan co, wtedy zawsze żądam rozliczeń za paliwo służbowe do samochodów. I mówi, tam zawsze wychodzą nieprawidłowości, bo przepisy są sprzeczne. I tam się nie da ich zastosować po prostu dobrze. Więc radość kontrolera, którą ja widziałem tam kiedyś, już dawno, dawno temu, jak rozmawiałem z tym kontrolerem, to jest sprzeczność w przepisach. Jak jest sprzeczność w przepisach, to zawsze kontrola wyjdzie dobrze. Bo jak się przestrzega jedną część tych przepisów, to znaczy się, będziemy w sprzeczności z jakąś inną elementem tych przepisów i wtedy to jest wspaniale. To jest rzeczywiście o tyle smutne, że tak naprawdę proszę zwrócić uwagę, że praktycznie nie mamy takiej kontroli ustawodawczej poza Trybunałem Konstytucyjnym, który, jak państwo wiedzą, działa szybko, sprawnie i natychmiastowo. Oczywiście żartuję, zupełnie jest odwrotnie, że rzeczywiście zanim jakikolwiek wniosek trafi przed oblicze Trybunału Konstytucyjnego, to nie mamy takiej kontroli ad hoc, prawda? Nie mamy, i mało tego, Trybunał Konstytucyjny bardzo rzadko, ja pamiętam, jak współpracowałem z panem profesorem Cieślakiem w Trybunale Konstytucyjnym przez kilka lat, to nie pamiętam, żebyśmy mieli takie orzeczenie w Trybunale, które by rozstrzygał sprzeczność wewnętrzną przepisów czy norm prawnych. Raczej Trybunał się odnosi, czy jakiś konkretny przepis jest zgodny z konstytucją, z konkretnym wzorcem konstytucyjnym, czy jest niezgodny. Natomiast, że systemowo cała ustawa zawiera sprzeczności między poszczególnymi partiami regulacji, no najbardziej charakterystyczna jest ustawa o VAT od zawsze i właściwie te dyrektywy VAT-owskie i prawo zamówień publicznych. To są zawsze takie sztandarowe regulacje, gdzie rzeczywiście jest sprzeczność, goni sprzeczność. Nie słyszałem, szczerze mówiąc, a na pewno nie widziałem takiego orzeczenia Trybunału Konstytucyjnego, który by na przykład starał się wyrównać. No bo doktryna jest bardzo prosta. Trybunał nie może zastąpić ustawodawcy. Jedynie może skontrolować, czy ustawodawca działa zgodnie z konstytucją, czy niezgodnie z konstytucją. W takim razie, czy wydawanie sprzecznych wewnętrznych przepisów jest zgodne z konstytucją, czy nie jest? I to jest bardzo ważne pytanie, czy
przepisy wewnętrznie sprzeczne, oczywiście, że są sprzeczne z konstytucją, jak są wewnętrzne sprzeczne, dokładnie z wzorcem, z artykułem 2 Konstytucji, czyli zasadą demokratycznego państwa prawnego, urzeczywistniającego zasady sprawiedliwości społecznej, zarówno z tą sprawiedliwością społeczną. Natomiast ja sobie nie przypominam teraz takiego orzeczenia Trybunału Konstytucyjnego, który by uchylał ustawę albo jakieś istotne przepisy ustawy, które uzna, że one są w ogóle sprzeczne ze sobą wewnętrznie, prawda? Jeżeli tam nie było argumentu, że jakby jakaś norma w tej ustawie narusza jakąś konstytucyjną wartość ze względu na meritum, a nie na wewnętrzną sprzeczność. Generalnie mamy bardzo dużą tolerancję wśród ustawodawcy, no słynne ustawy covidowe, proszę Państwa, to jest absolutna klasyka. Czy maski, jak nie nosimy dzisiaj w strefie żółtej jesteśmy, tak? To już jest ogłoszone, że jesteśmy w żółtej strefie masek. To jest sankcja o charakterze mandatu karnego, czy nie ma sankcji? No bo orzecznictwo Trybunału Konstytucyjnego bardzo jednolite mówi bardzo prostą rzecz, że wszystkie sankcje, które dotyczą obywateli, muszą być regulowane w ustawie, a rozporządzenie covidowe jest w formie rozporządzenia. Nie ma rangi ustawowej, prawda? Jest to rozporządzenie ministra zdrowia. No i mamy ewidentną sprzeczność też na poziomie już tym pionowym. Nie mamy ustaw, znaczy mamy też ustawy covidowe, co nie, ale o strefie żółtej czy innej nie decyduje w tym momencie ustawa, tylko rozporządzenie. No i pojawiają się, więc stąd też, już nie pamiętam, w internecie niektórzy prawnicy czy organizacje prawników mówią, że to jest tylko prośba i zachęta, bo tak naprawdę tutaj sankcja jest źle ustanowiona i jest nieważna. Jeżeli dostaniemy mandat i go nie przyjmiemy, do czego oczywiście nie zachęcam, państwo trzeba wspierać, trzeba przyjmować mandaty i je płacić, ale jeżeli ktoś z Państwa by chciał być takim wywrotowcem, to rzeczywiście mógłby mandatu nie przyjąć i wykazać w sądzie, że mandat jest nieprawidłowy, bo nie ma podstawy prawnej, konstytucyjnie uzasadnionej, prawda? Więc tutaj rzeczywiście na szczęście mamy piękne maski, więc możemy je z dumą nosić, ale w tych przestrzeniach publicznych jest to duży problem prawny i duży kłopot. O, proszę Państwa, czy mają Państwo jakieś pytania co do samego zakresu, bo po przerwie przejdziemy już do zasad, jak się wydaje decyzje na gruncie Kodeksu Postępowania Administracyjnego. Ja tutaj w przeciwieństwie do pana profesora Cieślaka mam zegar przed sobą i mogę kontrolować czas. O. Także konkludując, KPA nie wyczerpuje całości działania organów administracji. Mamy całą rzeszę procedur, które są poza procedurą określoną w Kodeksie Postępowania Administracyjnego. My zaczniemy, na przykład procedury kontrolne, o czym powiedziałem. My zaczniemy się zastanawiać po przerwie nad tym, jakie są zasady, które rządzą wydawaniem decyzji administracyjnej i na co szczególnie Państwo przy kontroli tych decyzji powinni zwrócić uwagę. Które są zasady fundamentalne, a które nie. Po przerwie Państwu powiem, dlaczego KPA powinny i mogą stosować skutecznie tylko kobiety, a mężczyźni nie. Także będę zachęcał Panie, żeby dzieliły się swoją wiedzą i intuicją z Panami, a Panowie będą po prostu mogli sobie wziąć więcej kawy i przysłuchać się, jak rozmawiam z Paniami na temat stosowania KPA. Ale dlaczego tak jest, to powiem dopiero po przerwie. Także widzimy się o 12:00.